Kita coba pakai Hemlur ya, oren. Colan mas bro, pembukaan ya, colan. Colan mas bro, pakai Hemlur ya. Jadi kita berapa kali lempar ya. Emang titik favoritnya tuh emang di situ ya. Yang video saya dapat babon yang 7 on itu di situ juga tuh. Colan ya. Nggak tahu ini, nanti kita keep aja, kita konsumsi, kalau nggak nanti kita rilis lagi. Oke, mantap. Hemlur. Colan mas bro. Oke,
Oke mas bro, kita strike kocolan ya. Kocolan ya. Kocolan asoy. Jadi kita taruh di kolam aja. Kita relokasi ya. Pakai hemlur oren 3,5 cm. Mantap, lanjut. Luar biasa. Jam berapa lo kesini? Hah? Halo guys, kocolan guys. Tuh. Satu kocolan. Mas, gimana? Jam berapa? Jam 6. Luar biasa. Kan pulang tadi sana ya? Oh, ini. Tuh, anak kocolan. Mau balik 8. Iya. Ada sambaran. Oh, seperti ada tukang jaring. Jadilah malas namanya. Gua tadi baru dapet situ, tukang jaring situ.